Havada, karada yaşayan hayvanlarımız var. Burada size örneklerle gösterdim. Buradaki hayvanlarımız nerede yaşıyorlar? Peki buradaki ördek, penguen, panda nerede yaşar? Suda yaşar, değil mi? Peki buradaki at, köpek, kedi hayvanlarımız nerede yaşıyorlar? Ne diyelim? Karada, suda ve havadaki hayvanlarımız, değil mi? Siz örnek göstermek ister misiniz karadaki hayvanlarımıza? Neler peki? Uçan hayvanlarımızdan neler var havadaki? Bizim sınıfımızın ismi mesela. Evet, bir de yarasa var, değil mi? Arı var, o da uçuyor. Değil mi? Kuş çeşitleri var, uçuyor. Hayvanlarımıza sizler örnek verebilir misiniz? Mesela yiyoruz biz. Ne yiyoruz? Balık yiyoruz, değil mi? Balık çeşitleri. Deniz anası. Penguen, evet, timsah. Peki karadaki hayvanlarımıza örnek var mı? Mesela sütünü içtiğimiz hayvanlar var. Evet, başka neler var?